ama nami ina nami yana konni ina tahun soksoni do burunan nong helana do parumain keluarga punu sudi asa tapa rohatta jala asa daulut mulai acara di hurata atau mari di meditas yang bukit nomor 324. Di bata ama dot guar ni anak na ton diperbadi dot ton diperbadia amin di dok kata ni debata nungatan bodoh hamatian di bagasan hamonangan ale dosa do sorot ni hamatian jala patek ido guguni dosa alai maula tema tu debata ihide Tuhan Yesus Kristus martang yang mahita. Alai Tuhan Yesus Tuhan nami mengasahon walong nirwami marningot pakokomong nabajai umbay naro kami tudulog pasahatun asa niro nami tuho si pature jala si pangulo kami di dahodo kami namasak jala martutukian pada ina namion ng sirang siat kami sinirang ni hamatian marililu doha mata nami jalan masih duduk roha nami ala samani asik ni patinaon nami saya beri jalan tata mahami ali Tuhan sahapun turuan nami apul-apul na sumurung na siyar hatami asa manahan jalan manotong haperson nami dihagugutanom di lalahodo ali Tuhan nagabejor maho humokop kami ipe pakilalom matuhami namasak jalan namaridu ilon apul-apul mi dot hasilonok mi asa dapatan gugu kami masih dobat tuho si pangulo kami mata di parsar motor ni inata ima nata surah di Efesus bidu 4 ayat 25 1 ayat 22 di ini bolok kamu gabusi kata kamu mana sitong ganuk tudongan na ay ruas do hita sama hita ia terima samu unang mamardosa unang masanga mata nyari bitok rumasmu unang paset kamu si polisi nang manako unang be manako mula-ulaw ma ibana tangan nai masa marion moluna asa adong lehon natu na kurangan unang ma keluar kata lagu siap mamangan muna neng madigan na tahu madigan tu na humurang asa lahu na uli na ubigisa jala unang masa yang mutur di perbadian di bata naung dihasap pun tuhamu tu ari halua do masih namu nasari ni Roma do murut do rimas nang atas songgak do isak-isak songoni nang asa haton alai gabi nabasar ma hamu sama hamu akka para siroha masih siat dosa mahamu songon panesan di bata di dosa muna di bagasan Kristus ido ali itu di bata amanami dari bunagijang nasa mula nasa marujun doho jalan nasa all sudah angko akka tahunmu alela morulang sudah do buhal nami di tanah on jalan hatok dohami lawasal fusian sianganon saya paingat mahami dia susundu di bola nami saya paruhai mahami membilangi akka dari nami asa daputan rohan bisuk kami angkiat tersungguh kami memikiri ujung ni lakka nami siya taron toho tapos yang nami tuho asa mahera si roha kami musik
maninggal hon padang orang lawan madaw tunggu hurut saya asima roham tatap apuli pergugoy sudi natin dikon ni inanamion nang matuon akka doanna akka tudongna ruri sudi akka nasalot bibana asa unang madiri na siya diasak ni rohana si don sa ilang tayo di jalatu guruhani hamion sudi na tuho asa lambalungon hami di ngalan nasanang na nilabong mi na pinadiri ni Tuhan Yesus di hami amen mari di lahoruar doh laubongot kolak nion rudi sa liling na amen ditutup mari di dah nomor 195 Adi patupa do halua aku marhiti Yesus anak lai. Pelan-pelan. Kenapa? Maridihita 336 ay sada. Namaradian sian ulaw ni. Namaradian sian ulaw ni. Naniulamu di hajol maun. Naniulamu di hajol maun. Jalan na mangihot. Ali Tuhan di bata ama nami na di bunagijang hodo di bata nak punahami rori sodi ngolu nami sa elew mahiras ni roha di hami sa hatutangamu mato di nami doh daging nami asaw nang lilu hami di ujung dia jalan nami sa elew to dimi manugunugu hami asa di ramoti hami molo hubul sami rura lingguman ni hamatiani asi maroham saya masuk mahami suwet tu hasonangan na sindeng gani. Amen. Buru sinaga. Siap tano do parmulan ni dagingmu. Ikaw mula kay jolo gabitano. Alay Tuhan di bata. Na manok paho do Tuhan Yesus Kristus na makokopo. Do ton di kurbadia na madyo kurianay Tuhan nguluan na sora suda. Ima mga ramoti. Paimaro sudah Paimaro ari patpuli ari heyon na belgay amen takas daw boto na manguldo si Pangulo Au jala iba na parpuri jongjong di atas orbuk jala iya malaki hulik-hulikon jala malua Au siyan sibukon idaw kumade bata Au sa diri matutu marida ibana gabe hatu aku mari dia madok tangyang ni alea manami Alea manami na lumanagijang sa ibang gumagawan sa ibang marajaw sa isang malungirhan sa natungos sa nanagijang lehong matuhami sa lehong magugulas sa lari sa isang matasanami sa mga panasanami dito sa inyong naman sa kami una kami yung itubang junan paano mahami sa pangalo ayaw na mga marajaw buhat na bubuhon roya sa nga pong sariling nililima. Amen. Didungani asiniruhan ni Tuhan Yesus Kristus. Do holong niruhan jo bata amata. Do pasal to diburbadia ma kita saudena. Amen. Langsung mundur ya, langsung mundur. Gambar do kan ibu be. Bang boy be. Tangis. Kita bersih dulu. Nasi beribu. Larong pepisatan naging nabi. Bang Irma.
Ya bilang Irma. Sudah tua, sudah berkopung. Siapa yang enggak? Gati, puji atas gati.